cherché cet endroit pendant des semaines. Une cabane isolée au bord d'un lac, loin de tout. Pour célébrer leur première année ensemble, ils voulaient fuir la ville, retrouver le calme et la nature. Après des heures de route sinueuse et des kilomètres de forêt dense, ils l'avaient enfin trouvée, cette petite maison de bois qui surplombait le lac. Regarde comme c'est paisible, murmure Nora songeuse. Les eaux noires du lac s'étirent à perte de vue, entourées de pins dont les sommets effleurent le ciel. La structure massive du barrage coupe le paysage de manière sinistre, tressée comme une frontière qui sépare le monde ordinaire de quelque chose de plus sombre, de plus mystérieux. Mais ce soir, le soleil couchant baigne le lieu d'une lueur douce, presque rassurante. Léo, enthousiasmé, propose une promenade jusqu'au barrage avant la tombée de la nuit. Nora hésite. Depuis leur arrivée, un malaise étrange la tenaille. Le lac est magnifique, mais il y a quelque chose de glaçant dans cette tranquillité absolue. Les murmures du vent, le craquement des arbres, le silence pesant, tout semble différent, irréel. On va pas rester enfermé toute la soirée ici. Allez, viens, insiste Léo avec un sourire malicieux. Ils empruntent un sentier étroit qui longe le lac, serpentant à travers la forêt vers le barrage. À mesure qu'ils s'approchent, l'atmosphère change. La température chute brutalement et l'air se fait plus dense, presque lourd à respirer. Une étrange odeur de terre mouillée et de bois pourri flotte dans l'air. Léo, Léo, murmure Nora attendue. Mais il continue de marcher, fasciné par la silhouette imposante du barrage qui se dessine devant eux, sombre et écrasante dans les dernières lueurs du crépuscule. Arrivé au pied de la structure, il contemple en silence le béton massif qui semble absorber toute la lumière. De petites plaques de mousse recouvrent certaines parties, et l'eau ruisselle doucement le long des parois. La surface du lac est étrangement calme, comme un miroir sombre et profond. Mais Nora sent une présence, quelque chose qui l'observe depuis l'autre côté de l'eau. Elle jette un regard furtif, cherchant des ombres mouvantes ou un reflet étrange. Rien, juste l'immensité noire. T'as entendu ça? Demande-t-elle soudain tendue. Un bruit sourd, étouffé, résonne depuis le fond du barrage, comme un écho lointain de voix étouffées. Elle frissonne. Des histoires lui reviennent en mémoire, des légendes murmurées par les habitants de la région parlaient de noyades, de disparitions inexpliquées, d'âmes piégées sous les eaux. Ce barrage maudit, disait-il, retenait bien plus que de l'eau. Léo, lui, sourit, inconscient de l'atmosphère sinistre qui entoure le lieu. Il s'approche du rebord, fasciné par le vide qui s'étend au-delà. Nora essaie de le suivre, mais elle sent ses pas devenir plus lourds, comme si une force invisible l'empêchait d'avancer. Elle lève la main pour appeler Léo et, soudain, il disparaît. Léo? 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 Son cœur s'emballe. Elle avance, cherchant désespérément dans l'ombre. Léo! Le silence retombe, étouffant, oppressant. Seuls les murmures du lac semblent répondre,
comme des voix lointaines, désincarnées. Elle panique, se met à courir, cherchant la moindre trace de lui. Mais le sentier a changé. Les arbres forment une barrière dense autour d'elle. Le lac semble s'éloigner, comme s'il la fuyait. Elle trébuche, tombe, se relève, ses mains écorchées, tremblantes. Et puis, elle le voit. Léo, Léo, murmure-t-elle, la gorge serrée. Léo se tient là, sur le bord du barrage, les pieds à moitié plongés dans l'eau sombre, son visage baigné d'une lumière étrange. Quelque chose ne va pas. Il est immobile, trop immobile, comme une statue. Nora s'approche, incertaine, jusqu'à ce qu'elle voie son regard fixe, froid, distant, comme s'il ne la reconnaissait plus. Léo, Léo, murmure-t-elle d'une voix tremblante. Il ne répond pas. Lentement, il tourne la tête vers elle, et ses yeux, habituellement pleins de vie, sont désormais d'un vide abyssal, comme de lacs sans fond. Son expression est figée, sans âme. Nora recule d'un pas, prise d'une peur viscérale. Son cœur tambourine, une voix au fond d'elle lui hurle de fuir, de partir au plus vite. Mais elle est clouée sur place, fascinée par l'aura lugubre qui émane de son compagnon. Murmure-t-il soudain, d'une voix qui n'a plus rien d'humain, une voix basse et éraillée qui semble venir du fond des eaux. Nora recule davantage. Léo, qu'est-ce que tu fais? Arrête, tu me fais peur. Mais il avance, ses pieds s'enfonçant davantage dans l'eau trouble. À chaque pas, son corps semble se déliter, comme si le lac le réclamait, l'aspirait. Nora le regarde impuissante, les yeux écarquillés. Son visage devient flou, sa peau prend une teinte blafarde, presque translucide. Elle tente de faire demi-tour, de s'éloigner du barrage, mais ses jambes refusent de bouger. Elle sent une force glaciale l'étreindre, l'attirer elle aussi vers l'eau. Des murmures indistincts flottent dans l'air autour d'elle. Des voix qui semblent venir d'un autre monde, des chuchotements de désespoir, de douleur. Soudain, une main saisit son poignet. Nora sursaute, criant d'effroi. C'est Léo, ou plutôt quelque chose qui ressemble à Léo. Son visage est désormais méconnaissable, déformé par une expression de souffrance indicible. Des rides profondes creusent son front. Ses yeux sont deux abîmes insondables. Une odeur de vase et de putréfaction émane de lui. Non, reste avec moi. Elle se débat, tente de se libérer de son étreinte, mais la main de Léo est d'une froideur glaciale, comme s'il n'avait plus rien d'humain. Elle sent le froid s'immiscer en elle, engourdir ses muscles, pénétrer jusqu'à ses os. Elle tremble, secoue la tête, les larmes aux yeux. Non, Léo, reviens.
Mais l'emprise se resserre, les murmures deviennent plus forts, plus distincts, comme une mélodie funèbre qui emplit l'air autour d'eux. Nora perçoit des mots, des appels. Elle comprend, soudain, ce sont les âmes perdues, celles des disparus, des noyés, des victimes de Slack maudit. Elle l'appelle, la supplie de les rejoindre dans leur désespoir éternel. Avec un dernier sursaut de force, elle parvient à repousser Léo et à reculer, trébuchant dans l'herbe humide. Elle tourne les talons et court sans se retourner. Derrière elle, elle entend des bruits de pas, des échos de voix déformées. Elle court de toutes ses forces, mais le barrage semble la suivre, la poursuivre comme une ombre menaçante qui refuse de la laisser partir. Essoufflée, elle atteint enfin la cabane. Elle s'y enferme, claque la porte et s'écroule au sol, tremblante, le souffle court. Elle attend, écoute, mais dehors tout est silencieux. Aucun bruit de pas, aucun murmure. Elle reste immobile, fixant la porte, redoutant de voir Léo entrer à tout moment. Les heures passent. Le silence devient assourdissant. À l'aube, elle se décide à sortir. Le lac est là, calme, figé sous la lumière du matin. Mais Léo a disparu, comme si la nuit l'avait emporté, comme si le barrage l'avait englouti. Quelques jours plus tard, des équipes de recherche sont dépêchées sur place. Ils ratissent la zone, explorent le barrage, plongent dans les eaux troubles du lac. Mais de Léo, il ne reste aucune trace. Juste une légende de plus à ajouter à celle déjà connue des habitants. Une légende murmurée avec crainte, celle d'un homme qui, fasciné par le barrage, a disparu dans les ténèbres du lac, emporté par les âmes qui y résident. Nora, quant à elle, repart seule, le cœur lourd et l'esprit hanté. Elle sait qu'elle ne pourra jamais oublier ce regard vide, cette voix glaciale, ces murmures terrifiants. Chaque nuit, elle revoit l'ombre de Léo, cette silhouette pâle et déformée qui l'appelle depuis les profondeurs. Et dans ses rêves, elle entend toujours ces mêmes mots, chuchotés par des voix éthérées et désespérées. Rejoins-nous. Voilà, c'est la fin de cette histoire. Merci d'avoir suivi. Abonnez-vous, likez, partagez. À bientôt sur la chaîne.